Hello, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ ha lehˬ biˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ January ha pa 25 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, laˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui co ha awˬ pon awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 28 te leh 30 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ te heuˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw hk'a peu-eˬ ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'aˇ jehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ leh ngaˬ geh henˇ yuˬ-oˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ cawˬ leh, nawˬ hui ve nyi ma htawˇ g'aˇ g'a jehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve taˆ tuˬ taˆ sha leh, ngaˬ ve mawˇ htawˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ geh shiˍ k'ai piˇ-oˆ. WHO, World Health Organization tehꞈ k'oˆ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ lonˉ, yawˇ hto tawˆ la ve sha taˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ 450 lanˬ g'aˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi le le nyi ma tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo 1 miˬniꞈ le, 1 naˍ htiˇ a ciˉ maˇ cawˬ le, sehˉ kaˆ 40, 40 sehˉ kaˆ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ nyi ma tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ leh nyi ma nyiˉ leh a shu yawˇ hk'aw yawˇ suicide, a shu yawˇ hk'aw suh tuˬ te pehˍ ve, oˇ hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ 45 hk'awꞈ te leh awˬ hawˉ ve chaw teˇ hpaˍ a ciˉ maˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ chehˇ sha cawˬ sha ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi ve htaꞈ tehˆ nyi tuˬ awˬ pon yaꞈ cuˬ shiˍ shehˆ shiˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ yawˇ ve nyi ma sha chehˇ-aw laˇ, ha lehˬ chehˇ-aw laˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yawˇ ve awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha chehˇ-aw laˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ paˇ awˬ ku lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha leh pyawˬ chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve chi ve shehˆ maˬ htaꞈ g'a tehˆ ve yoˬ ceˇ. Chaw teˇ g'aˇ chehˇ sha ve yoˬ k'oˆ leh, yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'o chehˇ sha leh nyi ma haˍ g'awˇ chehˇ k'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ. K'o awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaꞈ chehˇ sha, nyi ma kaꞈ maˇ haˍ g'awˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ paˇ awˬ ku k'o mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve zuhˇ shaˉ naˬ ve hk'anˇ ve kuˬ hawˬ ve i li ehˉ li te chehˇ k'oˆ kaꞈ, chi ve kaꞈ maˇ chehˇ sha ve hk'e le maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ chehˇ sha ve yoˬ tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ ve nyi ma kaꞈ sha ve, awˬ to kaꞈ chehˇ sha ve hk'e, yawˇ chehˇ ve yehˬ k'a leh awˬ paˇ awˬ ku hk'a peu-eˬ kaꞈ gawˇ lehˬ cawˬ ve k'o, chi ve lehˬ chaw teˇ g'aˇ chehˇ sha ve yoˬ tehꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ gaˇ ve aˬ, ngaˬ hui ve awˬ paˇ awˬ ku lo nyi ma haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ te leh nyi ma nyiˉ jaˇ leh tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te leh nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ chi teˇ hpaˍ hpaˍ kanˉ te tuˬ maˇ cawˬ. Kanˉ te tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw hpu maˇ cawˬ, hpu maˇ cawˬ pa taw caˇ tuˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma maˇ hawˍ daꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ yaꞈ daꞈ ve zuhˇ shehˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htoꞈ ma hpehꞈ, aˬ htoꞈ ma taˍ ve le. Kanˉ maˇ cawˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ caˇ suh lonˉ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ haˍ ve g'awˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, meuꞈ ve, meuꞈ jaˇ ve pa taw g'a caˇ tuˬ htoꞈ ma te le. Lawˬ caˇ ve, lawˬ caˇ kaꞈ maˇ g'a k'awehꞈ hk'awˇ caˇ ve hpehꞈ la ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o jeˬ cha jaˇ ve, jeˬ cha vaˇ cha jaˇ ve pa taw, shu geh k'ai maˇ haˆ ve, shu maˇ tawˆ maw haˆ ve, shiˍ ve chaw geh k'ai maˇ haˆ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve yehˬ k'a k'o awˬ pa awˬ e maˇ cawˇ daꞈ, awˬ pa awˬ e yaꞈ daꞈ ve, awˬ pa awˬ e teˇ geh maˇ chehˇ ve pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'o a pa kuˬ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ, a e ne e a kuˬ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve yehˬ k'a kaꞈ laiˉ maˬ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ ve yehˬ k'o a naˍ hpaˆ yaˇ awˬ hk'aw lo ceh g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, hpu shi hk'aˬ ma ca g'a kaꞈ chaw naˬ gu ve htaꞈ tiˉ k'awꞈ peu-eˬ ve, teˇ ceuˬ naˬ na la k'o teˇ ceuˬ k'awꞈ naˬ ve, teˇ ceuˬ na la k'o teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, a naˍ laiˉ ceuˬ pa taw g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku hk'a biˇ cawˬ ve hk'e le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, hk'aˬ ma hkeuꞈ kaꞈ caˇ maˇ lawꞈ ve, oˉ k'oˍ tawˆ laˇ ve g'a hkanˍ ve, sha ma miˬ te ve sha ma hawˉ caˇ htaˇ gaˬ k'o, hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ yawˇ miˬ hkuiˇ hk'a peu-eˬ k'awꞈ shawˍ k'o, hk'a peu-eˬ shu shawˍ k'ai k'o, yawˇ hui awˬ pon k'o g'aˇ hpfuhˇ ceh kaꞈ maˇ cawˬ-a ve. Hpfuhˇ chaw miˬ te ve, hpfuhˇ chaw htu keu ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, miˬ hkuiˇ hpfuhˇ mawˇ yawˇ hpfuhˇ hk'a peu-eˬ shu k'awꞈ shawˍ k'ai laˇ k'o, awˬ leh meuˇ k'o g'aˇ hpfuhˇ ceh kaꞈ maˇ laˬ-oˬ ve. Chi ve pa taw hk'aˬ ma hkeuꞈ kaꞈ caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh tu la maˇ gaˬ ve. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve hk'e, teˇ nyi le le awˬ suhˍ tawˆ ve, mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve, bawˆ daꞈ chaw daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, maˇ cawˇ maˇ hawˆ daꞈ leh hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve, awˬ moˍ shawˍ leh pehˬ daꞈ chehˇ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui awˬ paˇ lo cawˬ a laˇ ve k'o, chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ nyi ma maˇ sha tuˬ, awˬ to maˇ chehˇ sha tuˬ, maˇ pyawˬ tuˬ te laˇ ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ ga laˇ g'a ve aˉ cawˬ laˇ miˬguiˬ hk'oˆ meh. Chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ dawˇ sha laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ meh maˇ cawˬ ve laˇ. Chaw yaˇ hk'aˇ chaw yaˇ dawˇ sha daꞈ ve tiˉ k'o te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ sha laˇ g'a ve lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha tiˉ ngaˬ hui ve nyi ma tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve chi ve htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha tcuh laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui ve nyi ma tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ kuiˬ chi htaꞈ ponˬ leh awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ laˇ ve, restoration te laˇ ve kaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ sha laˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ chehˇ sha la tcuh laˇ ve pa taw, G'uiˬsha geh k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te dawˇ sha tcuh laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ naˬ ve htaꞈ na-e tcuh laˇ ve yoˬ. Haˍ ve chi htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha geh k'ai miˬ maˇ shiˍ ve, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ miˬ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Awˬ kaˍ lo te leh G'uiˬsha geh shiˍ k'ai piˇ tuˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ piˇ tuˬ, caˉ daꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve, Kanˉ te heuˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ geh laˬ-oˬ k'oˆ ve. Kanˉ te heuˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve k'oˆ chaw, oˇ kanˉ te jaˇ leh hkeuꞈ jaˇ leh g'aˇ nuˇ jaˇ leh g'aˇ jehˇ ve oˇ ve a k'oˆ ve maˇ heˆ. Yaꞈ sheh ngaˬ awˬ na lo k'oˆ chehˇ ve, kanˉ maˇ cawˬ ve pa taw, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, jeˬ cha jaˇ ve pa taw, yehˬ k'a g'a hpaˆ daꞈ ve pa taw, a naˍ laiˉ ceuˬ pa taw, oˉ k'oˍ tawˆ lehꞈ ve, a g'a hkanˍ ve pa taw, awˬ suhˍ sheˆ ve, yaꞈ daꞈ ve, bawˆ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve, awˬ moˍ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve, awˬ ceuˬ chi hk'a peuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo nyiˉ tiˍ taˍ laˇ ve hawˇ ve awˬ vuiˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ vuiˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a pfuhˇ htaˇ, ponˬ laˇ ga laˇ shehˍ hpaˇ a shu le, Yeˍsuˆ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ geh yuˬ k'ai tuˬ, awˬ vuiˬ chi Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ ve chi awˬ ngaˬ hui ve kanˉ. Chi hk'e ve maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ geh k'awꞈ shiˍ k'ai piˇ tuˬ ve kaꞈ, ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ geh shiˍ k'ai piˇ-oˆ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 1 te leh 12, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 17 leh 26 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ awˬ hk'aw lo bon maˍ chehˇ htaˇ, Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ chi awˬ hk'aw lo hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve. Hkui sheh laꞈ sheh suh pa taw, laꞈ sheh kaꞈ maˇ na puiˉ, hkui sheh kaꞈ maˇ na puiˉ. K'o, awˬ tawˇ yaw kaꞈ maˇ g'a ve hpehꞈ tuˬ yoˬ. Tuꞈ hkanˍ jaˇ, teꞈ kaꞈ maˇ teꞈ, suh kaꞈ maˇ suh. Haꞈ shaˉ ve kaꞈ, haꞈ shaˉ paˍ kaꞈ pawˇ teuꞈ-o ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ gu paˍ kaꞈ te maˇ g'a-o ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ kaꞈ gu maˇ g'a-o ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. K'o, chi hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ yehˬ k'a hk'aw cawˬ laˇ k'o, yawˇ haꞈ shaˉ tuˬ ve chaw a loˍ ve, yawˇ htaꞈ gu tuˬ ve naˆ tsuhˇ kaꞈ loˍ la g'awˇ, yehˬ k'a kaꞈ awˬ vuiˬ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve yehˬ k'a chi teˇ maˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ awˬ hk'aw lo bon lawˬ bon maˍ chehˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a yaˇ maˇ heˆ. Awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ mawˬ ve chaw awˇ g'aˇ lehˬ, chaw chi ve htaꞈ taˆ tuˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo keu taˆ chiˇ ve leh, Yeˍsuˆ chehˇ taˍ ve yehˬ lo k'ai htaˇ, yehˬ miˉ hpeꞈ lo loꞈ-e maˇ gaˬ. Chaw maˇ jaˇ leh yehˬ miˉ ehˉ loꞈ-e kaꞈ maˇ gaˬ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yehˬ hk'oˆ taˆ-e leh, yehˬ hk'oˆ taˆ-e leh, yehˬ hk'oˆ beh-a ve hpaˆ pawˍ leh beꞈ hk'oˆ te leh, chi Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaw naˬ chi htaꞈ aˉ hkeh te leh hpeh ce piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn. K'o, yehˬ k'oˆ chi ngaˬ hui yehˬ hk'e le chi hk'e te beh ve maˇ heˆ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw ve yehˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ tawˍ lehˬ tiˉ beh ve, mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ ve pa taw, mvuhˇ yeˬ maˇ maˇ ve pa taw, hkiˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw tawˍ lehˬ te beh ve, a shu teˇ ceuˬ kaꞈ tawˍ lehˬ te beh ve, yaꞈ nyi kaꞈ tawˍ lehˬ tiˉ te beh ve. K'o, tawˍ lehˬ ve chi ve hk'oˆ yuˬ baˬ k'o, awˬ cawˆ teˇ hpaˍ yuˬ baˬ k'o, awˬ k'oˍ hpehꞈ ve, awˬ k'oˍ oˇ ve hk'aw chaw naˬ chi htaꞈ hpeh ce piˇ ve. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh Yeˍsuˆ lehˬ, chaw chi teˇ hpaˍ ve yonˍ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, naˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ, Nawˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve tuˬ loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-a htaˇ, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw gaˆ tu la leh yawˇ ve zuhꞈ hpui htaꞈ yuˬ leh tawˆ-e ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw chi teˇ g'aˇ hkui sheh laꞈ sheh suh ve na-e la ve lehˬ, yawˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw maˇ heˆ. Yawˇ chi hk'e te tuꞈ hkanˍ ve aˬ nyi maˇ naˉ leꞈ ve chaw awˇ g'aˇ chi awˬ ceˬ te leh taˆ leh hk'a gaˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a gaˬ shiˍ k'ai piˇ ve pa taw, chaw chi teˇ hpaˍ ve yonˍ ve htaꞈ nyi leh, Yeˍsuˆ lehˬ chaw naˬ chi htaꞈ k'awꞈ gu na-e piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw naˬ hk'e le maˇ hpehꞈ kaꞈ, chaw naˬ htaꞈ taˆ k'ai piˇ ve chaw awˇ g'aˇ hk'e le chi ngaˬ hui yaꞈ nyi te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a shiˍ g'a yonˍ tuˬ le? Teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ ve teˇ maˇ heˆ, ngaˬ hui naˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ gu na-e laˇ g'a ve le, comfort ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ, restoration k'awꞈ piˇ laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi a ciˉ kaꞈ yonˍ yaꞈ dawˇ yaꞈ ve maˇ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw chi ve awˇ g'aˇ a ciˉ kaꞈ yonˍ yaꞈ ve maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ k'o chaw chi hpaˇ chi na-e tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ nyi ma hk'aw a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ k'aˉ. Chi pa taw, yehˬ miˉ hpeꞈ loꞈ-e maˇ gaˬ ve pa taw, mvuhˇ hpeꞈ lo hpaˆ ce htaˇ hk'a gaˬ yonˍ ve nyi ma chi hk'e ceh ceh cawˬ ve. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ shu htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh shiˍ k'ai piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ geh shiˍ k'ai piˇ k'o, bon lawˬ piˇ k'o na-e tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw hk'a biˇ cawˬ tuˬ loˍ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a yeunˇ hkanˍ ve yoˬ. Nyi ma g'a dawˇ zuhˬ ve yoˬ naˉ. Yeunˇ hkanˍ ve k'o chaw nyi ma g'a dawˇ zuhˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, kanˉ chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te htaˇ hk'a sha sha-e tiˉ maˇ heˆ. Nawˬ daꞈ ve kanˉ tehꞈ k'o tawˍ laˇ ve, tsuhˇ laˇ ve, hkaˆ laˇ ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ taˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'ai tuˬ ve kaꞈ chaw laiˉ g'aˇ tawˍ tuˬ yoˬ. Chaw laiˉ g'aˇ kaꞈ yaꞈ k'aw maˇ hpaw piˇ, hoˆ tsuhˇ a piˇ ve, maˇ na g'a piˇ hoˆ tsuhˇ a piˇ ve, maˇ na g'a laˇ leh tawˍ laˇ leh hoˆ tsuhˇ a laˇ kaꞈ hk'a gaˬ mvuhˇ hpeꞈ lo taˆ leh k'awꞈ hpehˇ ce piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve awˬ hk'aw lo tawˍ ve tsuhˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ k'ai g'a tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ daꞈ ve hk'e ceh ceh te piˇ a kaꞈ maˇ na g'a laˇ ve yaˇ piˇ hpehˇ baˬ yoˬ k'oˆ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw maˇ g'a cawˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, hk'aˬ maˇ hkeuꞈ kaꞈ g'a te ve yoˬ. Hk'aˬ maˇ hkeuꞈ kaꞈ g'a te ve yoˬ. Shu htaꞈ ga piˇ ve, shu htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh shiˍ k'ai ve k'oˆ ve chaw, hk'a sha sha ve kanˉ teˇ k'o maˇ heˆ. Ha kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve, suhˉ ve hk'awˇ ve yaꞈ k'aw hk'e le maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a hpehꞈ hk'a g'a te tuˬ ve chi awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te htaˇ, yonˍ ve nyi ma tiˉ maˇ heˆ, G'uiˬsha geh kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ k'o, yawˇ hui coˇ caˇ taˍ ve chi, yawˇ hui hkeuꞈ taˍ ve chi, yawˇ hui shu deˇ shu hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ taˍ ve chi, a hk'e le maˇ heˆ lawˬ. Mvuhˇ hpeꞈ lo hpaˆ pawˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na chaw naˬ chi yawˇ hui yonˍ a ve hk'e le, a naˍ mehˉ k'ai ve yoˬ. Yawˇ ve nyi ma tuꞈ hkanˍ ve, yawˇ chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve, yawˇ yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ tuꞈ hkanˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ chehˇ sha ve tehꞈ k'oˆ k'o, nyi ma kaꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaꞈ, yawˇ ve awˬ paˇ awˬ kui kaꞈ hk'a peu-eˬ g'a daꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ to leh ngaˬ hui naˬ gawˬ ve chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve g'a hpuˇ chehˇ k'o, ga laˇ g'a paˍ Yeˍsuˆ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to peu Yeˍsuˆ geh k'ai tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve yehˬ teˇ hpaˍ, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'e te hpehꞈ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui yawˇ hui htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh shiˍ k'ai piˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e ve htaꞈ yawˇ hui g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ kaˍ lehˉ lo chehˇ leh awˬ ceˬ te piˇ tuˬ ve chi awˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ mawˬ pawehˇ, maˇ shiˍ pawehˇ maˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ maˇ shiˍ, teˇ hpaˍ maˇ na g'a. Maˇ shiˍ ve maˇ na g'a ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ shu htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh shiˍ k'ai piˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ law k'o, nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to peu kaꞈ kanˉ te heuˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ geh laˬ k'oˆ leh kuˬ chehˇ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Nawˬ kaˇ leh nawˬ ve awˬ vuiˬ htaꞈ ponˬ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, maˇ g'a kaˇ sheˍ leh awˬ vuiˬ hawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ geh shiˍ k'ai piˇ leh, yawˇ hui ve naˬ ve gawˬ ve kaꞈ na-e piˇ-oˆ. Yawˇ hui ve tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve kaꞈ ponˬ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ suhˉ k'awꞈ gu te piˇ ve kaꞈ g'a tuˬ, nawˬ lehˬ shu htaꞈ Yeˍsuˆ geh shiˍ k'ai piˇ ve chaw g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ Yeˍsuˆ geh chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ k'ai piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ jaˇ ve hk'aw yehˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve bon hawˉ shiˍ hawˉ lo teˇ haˉ ma naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ leh, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ leh daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ ve pa taw, awˬ lawn peu nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh maˍ laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi naˬ gawˬ chehˇ ve, tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, haˍ g'awˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ geh shiˍ k'ai piˇ tuˬ awˬ vuiˬ cawˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ. Kanˉ chi ve lehˬ, bon maˍ paˍ saˍ laꞈ, ciˇ cawˬ saˍ laꞈ, bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ te tuˬ ve kanˉ ceh tiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ taˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ sha laꞈ mehˍ lo chehˇ taˍ ve naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw awˬ pon bon lawˬ piˇ ve, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve, loˍ ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ geh shiˍ k'ai piˇ ve kanˉ chi htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui te puiˉ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui kanˉ maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ cawˬ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi k'awꞈ te tuˬ ve kanˉ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ maˇ gaˇ maˇ faˍ maˇ liˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw, te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a peu-eˬ te peuˬ g'a tuˬ, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te hpiˆ tuˬ, shu htaꞈ maˇ g'a naˬ tuˬ, ngaˬ hui maˇ g'a te hpehꞈ tuˬ, a shaꞈ hu ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, ngaˬ hui loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ pa taw kanˉ awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ hteꞈ g'a te kaꞈ chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve tehꞈ nyi ma taˍ leh, kanˉ te daꞈ ve, kanˉ te cheuˬ ve, kanˉ te kaiˬ ve, kanˉ te uiˍ la ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ ve teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ to awˬ pon loˍ ve chehˇ sha ve nyi ma awˬ pon dawˇ sha ha lehˬ ve, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ htaˇ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh vawˆ ciˇ taˍ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ laꞈ sheh che leh venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ leh ca dawˇ maˇ pawˍ ca dawˇ maˇ tawˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ law k'o kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Hawˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ baˬ laˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo beˆ maˍ laˇ ve hk'a suhˍ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh ga laˇ sheˍ. Covid naˬ beuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ peuˬ ponˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ shoˍ shaꞈ peu taˆ ve awˬ nyi awˬ haˉ k'awꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ sheˍ. Miˬguiˬ teˇ maˬ hk'a peu-eˬ Covid naˬ beuˬ htaꞈ kaꞈ ponˬ leh mvuhˇ hpaw miˬ hpaw leh mvuhˇ kehˬ miˬ kehˬ hpehꞈ leh daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha shiˍ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ laˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi teˇ nyi htawˇ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ hteˇ, ngaˬ hui yonˍ maˇ biˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ ve awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh na laˇ piˇ-oˬ meh.